Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej rov qab los saib kuv zaj video no. Yog tias leej twg tsis tau đăng ký kuv kênh YouTube no, nws ho pab đăng ký kênh rau kuv kênh YouTube yom. Kuv coj peb tải ob ứng dụng, đầu tiên yog ob lub ứng dụng no, ib lub lub no thiab muaj ib lub lub no. Peb tau tas peb tải, peb tải lus no yom, peb xyab play no yom. Ces kuv ntseeg tau tias peb txhua lub điện thoại puav leej muaj lub xyab play no yom, lub no na yom. Ces peb txhua lub điện thoại puav leej muaj lub no yom. Ces đầu tiên ces peb xub moog rau lub no ntej na yom. Peb moog rau lub no no yom. Ces lub no peb yuav moog rau hauv na yom. Ib yam tshuav ib zaj video twg peb twb quay los ces peb yuav cắt, ces lub no nws cắt no ces nws ho pum meej meej xwb yom, tsis maj yom, tsis maj pes tsawg thiab yom. Ib yam nyob no muaj lub cắt no yom, lub cắt no ces peb xav xo lub no ces peb txiav ces ib yam cuag txiav peb lub máy no yom, ces nyob no ces tos kws pum dub dub tom no na ces tsis yuav lawm yom, ces peb txiav no ces tsis los zoo, ces peb txiav lub no yom. Nyob no ib yam cuag nruab nrab na yom, ces hauv nruab nrab ces peb tsis yuav lawm yom, ces peb cắt nruab nrab, tiam sis nyob no ces kuj yog li no thiab xwb yom. Ib yam ces peb txiav ob đoạn video no yom, ces peb rov qab thuab los rau hauv no. Lub kws nej puas tam sim no lub no the cov âm nhạc los sis yog the cov nkauj na yom. Ces cov lub no, lub no ces the ib yam cuag li nws xwm kom pum dawb pum dub tib xwb los sis pum mauj ib yam, mauj lwm yam mauj tib ib yam cuag ảnh na yom. Ces peb moog rau lub tom ntej no. Cov no ces viết ib yam cuag yus viết chữ tej ko tso yus zaj video na yom. Ces peb rov qab moog rau tom ntej no ntsis thiab. Muaj txhua na, no ces nws ho pum ces ib yam pum meej pum siab pum dav pum tiaj tiaj na yom. Muaj txhua na, lub ứng dụng no zoo siv kawg na. Ib yam nyob no ces nws quay no yom, ib yam cuag quay tig lawm na, nej twb pum tau tias tig lawm yom. Qhov no ces nws twb tig thiab yom. Lub no nqi yus cov lug na yom, ib yam cuag yus thaij cov lug rau hauv zaj video no ces yus nqi tso no xis yus yuav txwv no na yom. Nej twb pum tau tias tsaub no yog saib yus tham tso qhov tias yog tsaub txug nyob no na yom, ces nws zoo siv kawg thiab. Cov ứng dụng no, lub ứng dụng no kuv pum tau tias twb zoo siv kawg thiab yom. Muaj coob tus feem ntau ces siv rau lub kws nyob rau no no yom. Siv rau lub no, tiam sis lub no kuj zoo siv kawg thiab, tiam sis lub no nws live video thaum nws đăng xuất dự án video nws pum tsis meej pes tsawg na yom, cov video pum maj maj, ces lub no nws ho pum tsis maj yom. Lub cov video no nws txawm đăng xuất los hab đăng xuất tải dự án los nws pum maj meej na yom, nws tsis maj na. Yus quay tau li cas nws yog li ntawd xwb yom. Ces lub no los kuj yog cov ân kws yus tso saib nws nrov luj nrov yau na yom. Tso no ces nws nrov yau na yom. Ces yog tso rub no ces nrov, cov ân rov qab nrov luj tuaj xwb. Cov no yog kuj yog txwm ntaiv tej, sau txwm ntaiv, vaj thiab sau txwm ntaiv tej ko no yom. Koj xav mauj dab tsi los kuj muaj mauj wb faj dua lus na, vaj mauj no na yom. Mauj txhia mauj tej no tag. Nyob cov mauj no, cov mauj na muaj mauj txhua txhua no na. Lub no los kuj yog cov xib yam cuag li yus cov video na zoo luag na yom, ces yus ua nqeb nyob no tso na yom. Nqeb cov suab luag thiab nqeb cov taub hau no rau luag tso kuas yus cov video thiaj zoo saib, rau kuas lwm tus thiaj nyiam saib cov video na yom. Muaj txhua txhua no na ib tsoom phooj ywg. Lub ứng dụng no pum tau tias zoo siv kawg na. Tom no the video thiab xwb yom, the ib zaj video los rau yus qhov video no xwb. Quan trọng no mas lub cắt no yog thaum peb yuav video ces feem ntau peb cắt ces peb yuav tswm yim na, lub no thiaj yog lub cắt tau na yom. No, ib yam peb cắt peb tsis yuav qhov nruab nrab no na yom, ces peb txiav ib tog nruab nrab no pov tseg ces peb nias ib teg tom no na yom. Nias ib teg rau lub no ces nws yuav txiav hlo ntoo no, ntoo no pov tseg na yom. Ntoo pov tseg lawm. No, txiav pov tseg pob tauj xwb na yom. Pob tauj xwb na. Ua ob ntoo tiam sis nws pob tauj xwb yom. Nws pob tauj xwb na. Ces cov no los kuj yog sửa hab quay thiab tej txhia tej xwb yom. Ces cov no ces kuv, cov kws ib kuv twb giới thiệu tas cov no ces tej zaum nej twb thiam tas lawm yom. Li peb liau, liau, liau no nws muaj li no tiam sis mas nws zoo siv kawg na yom. Peb trở lại rov qab los rau ntawm peb Pluma Hai. Đầu tiên peb mus tải lub ứng dụng, yog lub no yog bộ quay phim màn hình ne yom. Ces peb sau li ntawd ces nws tải lus nyob tom CH Play. Peb mus rau tom lub CH Play. Kuv ntseeg tau tias peb txhua txhua lub điện thoại puav leej muaj lub CH Play, yog lub no yog lub no lub CH Play. Ces peb mus vau rau lub CH Play, peb tải lus xwb yog bộ quay phim màn hình no yom. Ces nej pum tau lub no lawm thiab yom, lub no bộ quay phim màn hình. Txuas ntxiv mus ces nej pum tau tias lub ứng dụng, yog lub ứng dụng no no yom. Lub kuv nej pum tias kuv sau kab ntsuab sau no KineMaster sau no yom. Ces feem ntau ces twb muaj tib neeg qhia coob lawm ces kuv tsis qhia, nej mus xauj luag, nej xauj txhua tus qhia sau YouTube xwb. Ces twb muaj ntau tib neeg qhia ntau lawm ces tsis tas kuv qhia ntxiv lawm ces nej mus xauj sau twb muaj ntau lawm yom. Ces kuv zaj video ces kuv rau los xaus li no xwb, yog tias leej twg nyob ntawm pib YouTube rhiab rhiab na ces ho tsis tau paub tias yuav cắt video zoo cas ces los tải lub ứng dụng no na, lub ứng dụng no cắt video no yom. Tải lub no cắt video lossis koj tải lub no los xauj koj kênh YouTube no yom, Studio no yom. Studio ces koj tải rau lub no xauj ib yam nkaus thiab yom. Koj cov video thiab na yom. Ces kuv zaj video kuv tso tseg txij no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj no yom.